Defendi Fayani go, defendi player Malawi. Defendi Fayani go, defendi player Malawi. Maswali na kuletea kuona, makutwali kukomana kota, chimene chikutuona za familia, zina masuda pa ufuno, doi machitani mini sikondela, isomwere no saono za Malawi, nasi wakare sikoli kifonye, isemwere kisawa kunalibe mayo yenda kulana, zokirira na panchina kunalibe, wina yese kuyandira mpolo, ukikira mwana analia mwamo, kunalibe zototo la nasiwalo, zipoko katangale kunalibe, zonukisana polo pampuno, zazilika kawia matipate, mukisakala wapino alimoyo, ama kuilekezo kamanya, defendi Fayani go, defendi player Malawi, defendi Fayani go, defendi player Malawi, defendi kaeni kaka, defendi player Malawi, kubarana kabila mumuno, defendi player Malawi, kupula nukulira mumuno, defendi player Malawi, namanga kwa jazi kai, ananisa kati kwedeze. Chikulanthirani kwina kulikonse kumene muli tiyenthe limodzi pano pa radio lomwe muli ndine tiche wanu Rodine kapena kuti munyanane tiyenthe limodzi ndikuti musandisiye ndekha. Zina langa ndilimeneli ndithu tiche munyanane pano pa radio lomwe. Ndabweresa topic imene tifuna kuti lero tikambirane, topic imenenso ingathe mwina mwake kutisegula mutu. Topic ya lero tikufunsa funso lonena kuti achakwera amutenganso mayi uja wa polisi, mayi amene amachedwa mayi Yolamu, kunena kuti apitirize ntchito yake pamene nthawi yake yatha. Achakwera amutenga kuti apitirize kuti agwirebe ntchito kwa zaka zinanso zitatu. Inu maganizo anu ndoti bwanji? Mutipase maganizo anu pano pa radio lomwe. DJ Rodine munyanane kukubwereserani topic imene. Tundiye perekani maganizo anu pa nambala yomwe ija 0786 829895. Mukangotero ndiye kuti inuyo mwafika pa radio lomwe. Tiyenthe limodzi musandisiye ndekha. Funso lijanso ndikulibwereza kunena kuti achakwera amutenga mayi Yolamu kuti apitirize ntchito ya mkulu wa polisi pamene nthawi yake yokhalira pa ntchito itatha. Inu maganizo anu ndotani? Tipaseni ndithu maganizo anu pompano pa radio lomwe. Tiyenthe limodzi pano pa radio lomwe. Khani athu ndi imene tabweresa lero kunena kuti achakweratu amtenga mayi Yolamu amene ali ngati mkulu wa polisi kuti agwirebe ntchito, apitirize pamene ndithu nthawi yawo yatha, pamene amapita kuti tsopano apite ku retirement kuti basi iwo akapume. Ndiyeno akuti agwire ntchito kwa 3 years ina, kwa zaka zitatu zimene zikubwerazi. Inu maganizo anu ndotani? Tipasani maganizo anu.
ati aulusi lanthirani moni kumeneko ku radio lomwe sikoma kwambiri moni ndalandira akuti bwana wanga ine zina langa ndine Mr. Chabadwa ati maganizo anga achakwera sanabwere kuti azathandize amalawi ife anabwera kusaononga dziko la Malawi. Tiyeni amalawi ife tivomereze kuti sitidasankhe munthu tidasankha munthu wolakwika achakwera tionesana 2025 atero amene wa maganizo awo inu mukuti bwanji tipaseni maganizo anu. Adine zina langa ndine Dickson ndimakhala ku Newcastle ku South Africa kumeneko. Maganizo anga afuna zimene amapanga iwo zisaululike atero maganizo awo amene. Andina Macfellow Rumuchi Hansberg omo makala ku Cresta apopo topic imene mwati bwelesayi yofunikira so kwambiri kwa ifa Malawi. Pali choyenera chene chimene apanga a president pomonjezeraso maya amene kuti apitirize ntchito fuka akuziwa chimwe nakupanga ena mayiyo akuziwa zisisi za president zomwe akupanga nchifukwa chake ampanga kuti apitirize kugwira nawo ntchito chifukwa ngati angasiye kugwira ntchito maya ameneyo ayenera kuzakhala kuzaulula zisisi zomwe zikuchitika mboma. Maganizo aine ndi amenewo. Tathokoza ndithu DJ Munyanane ndipo timakunyadirane zokoma kwambiri. Zokoma kwambiri a DJ Munyanane langa dzina ndine brother Salo chizukulu cha Bias all the way from Mangochi. Otelemekeza amati vachiyawo vangaludha the lead yawo is Empire 2. Maganizo anga pankhani imene mukuzukuta pa programu yanu ya lero ya Mayolamu ine anga maganizo mpulogalamu imene mukunena kuti kodi apanga bwino kapena kwaonjezera Mayolamu zaka zina zitatu pamene masiku awo ogwira ntchito anamatha ndiye pano boma kapena kuti achakwera onjeza zaka zitatu ndi nkhani yosakhala bwino poyerekeza ndi mmene amalawi tilili kuli anthu ambiri amene akufuna ntchito akuvutikira ntchito achakwera akuoneka ngati ndi chizolowezi chawo komanso ndi mapulani
amene akupanga achakwera pofuna mavoti kuti nthawiyo mavoti adzakhale bwino. muone mmene akupangira achakwera. Anaonjezeranso anthu opuma pa ntchito ngati anali mkulu wa asilikali amene uchenanga sindikulakwisa panonso awa amayola awapasa zaka zitatu kuti apitize kugwira ntchito. munthu oti opuma pa ntchito kodi kulibe anthu ena amene amangagwira ntchito? kodi nanga ena azagwira ntchito liti? poti munthu akagwira ntchito zaka zitatu zikatha ayeneranso kuti alowe ena. nangani zikukhala bwanji achakwera kumapanga zomwe kulibe anthu ena ophunzira amene angagwira ntchito imeneyi? ine sindikugwirizana nazo. ene ndikuona ngati ndikena kaka achakwera kamene akupanga chilipo chimene akubisalira kuti anthu azikatha masiku awo anthu akumaonjezera ntchito kupangira pa mavoti kuti achakwerawo azabere bwino nkhani ya mavoti. zikomo kwambiri. amenewo ndiye maganizo anga ineyo Brother Salo kuchokera pano pa radio lomwe ndi DJ Munyanane. Timakunyadira na Munyanane. I salute you. Pitirizani mugwira ntchito yabwino kwambiri kuombola mtundu wa Malawi wake up. dziko lathu tithamanga kusungira womba. Asante sana kuchokera kwenu Brother Salo chizukulu cha Bias. Asante. Sinanga ndine Junior ndikuchokera kunzuzu koma panopo ndi Johannesburg. mmene ndikuonera ine bwana wa Dr. Chakwera sanalakwisa ayi malingana ndi chitetezo kumbali yawo mmene akuyendesera dzikoli. ndiye mmene apangiramo ikwayo wakuona kuti chiwakhalira cha nzeru kumbali ya chitetezo. Zikomo kwambiri Mr. DJ Munyanane. Tukunyadirani ndipo timakunyadirani. Nkhani imene itu achakwera akuchita mantha anthu amene amalizisa zintchito zawo kuti angowauza kuti inu kapumeni. Akuopa kuti aulula zisisi zili mkatimo chifukwa cha kungotipitirizani. cholinga chakuti zisisi zili mkatimo wina aliyense asazidziwe aziziwa okhaokhawo chifukwa kuti amutenge wanyuwana zamusiepo ujayo wachosedwa uja mtima uzimupweteka mpaka na aziulula zichitochito zimene akuchita a Congress Party. Ndiye chifukwa cha kungochipitiriza iwo amene cholinga chakuti zimene zili mkatimo anthu asaziziwe amene ali kunjawa. Nchifukwa chake ndine W Chinomba limakhala kuno ku Cape Town kumuzini machokera ku Mangochi TH Mwala bite. Kuti DJ Munyanane lantilani moni kumeneko timakunyadilani apo pa radio lomwe. Zina langa ndine Eric B Ngoma.
kuchokera ku nkhotakota Dwangwa. Akuti kungonenapo pazomwe apanga achakwera zikuchita kuonekeratu kuti ndi mtsogoleri, akuti ndi mtsogoleri okanika, osamva, osazuzulidwa, komatu azagwa mochitisa manyazi. Akuteroto amenewa Bingoma kuchokera ku Dwanga kumeneko. Ari DJ Munyanane lantilani moni ine Mr. Pesulo ndikuchokera kuno ku Chilazulu. Maganizo anga ngonena kuti kodi achakwera akuona kuti mbomamu alimo ndi anthu amene amachita retirement. Mbuyomu adamutengaso munthu amene adapuma nthawi ya kamuzu kalekale kwambiri, munthu okalamba ndikukamusiya ku immigration nthambi ija imapanga mapasipoti. Kodi basi achakwera adangobwera kuti azitenga anthu ochita retirement kuti azikhala pa usogoleri? Kuli achinyamata ambiri amene akusowa ntchito. Kodi ku polisiko kulibeko anthu amzeru oti akadakhoza kuwatenga ndi kugwira ntchito kumeneko? Ayi, zimenezo zimene akuchitazo sizitithandiza. Atero amene maganizo awo. Ati DJ Munyanane lantirani moni ine po maganizo anga achakwera alakwisa kwambiri pontenga nzima iyo pomusiyanso pamenepo. Bwanji kutengako anthu ena kuwasiya pamenepo, ife pano tilipo tikusowa ntchito. Bwanji kutitenga ife kutika pamenepo, komano zomwe akuchitazo sizabwino. Aganizire mtundu wa Malawi kuti ambiri akuvutika, akusowa ntchito. Maganizo anga ndi amenewa, koma ndimakunyadirani kwambiri chifukwa mumabweresa matopiki abwino. Okay, Mr. Munyanane. Ine ndi Mangasanje ndimachokera ku Bangwe mzinda wa Blantyre. Ndimakamba kunena kuti zimene apanga achakwera ndizolakwika kuonjezera udindo wa anthu oti achitalitaya kale. Andi mataktiki amene akupanga achakwera ndi mataktiki onena kuti akuwaonjezera anthu pa ntchito ndi cholinga choti maso awo akuyang'ana kuzisankho. Kuteko zonse zimene akupanga kuti anthu oti achitalitaya kale ndikumaonjezera maganizo awo ndionena kuti akupita kuzisankho. Ndi cholinga choti anthu amene ali pamene pachazinena kuti ndakhalapo ineyo panopa chifukwa chachakwera. Sana khalepo chifukwa cha malamulo. Fa malamulo achosapo kale. Koma pa malamulo popapeza kuti iwo achosapo kale asiyapo tsopano ndi achakwera. Kusonyeza kuti pamene kwayendera mphamvu za achakwera. Muchifukwa cha chimene chipoza mapita kuzisankho. Sazapanga za dziko la Malawi, sazapanga zonena za chipani china ya. Azapanga za chipani cha MCP. Kuti chizawine. Kuti kumatakiti konsewa akupita kuzisankho. Ndi munthu oti malamulo amuchosapo wamuyikapo chili ndi chakwera. Ndikukhulupirira kuti poza mapanga zimene zozo mutakhale ndipomukonda munthu amene wakuyikapo ni kuti munachokapo kale ni malamulo. Munkonda amene wakuyikapo niyo ndi zimene akupanga achakwera. Choncho mwachidule poti ndi 2 minutes imene mwanenera achakwera sakuchita bwino pa ulamuliro wawo. Akumva za iwo okha. Pankhani ngati imene iyi anthu azuzula koma sakumva. Ndi anthu akuyang'ana kuzisankho. Nkhani yanga ndi imeneyo ndithu Mr. Zikomo kwambiri.
amunyanane timakunyadirana kwambiri ndipo mumatimvesa kukoma ya ineyo zina langa ndine Zaidu kwathu ndi kumangochi koma panopa ndili kunosa ndili panzanzi pano amanena ena mwachidule kuti ndili cha kwa Appington. Chomwe ndinganene chake ndi ichi chokha ndimaochepa ndithu ndi kwambiri ya nkhani yandigunda kwambiri nditayimva koma chomwe mungaziwe ndili cha balanzanga munthu ukamafa umayamba kukontha ndi nkhutu ingakhala anthu kuzita akulu kumene mukupita kusikwa bwino mukupita kusikwa bwino ine chilowena chakwera mboma palibe chanzeru imene nachona imene anapanga kudziko la Malawi palibe chanzerulo kuni chimodzi imene anapanga chimene amadziwa achakwera ndikupanga basi kutenga anthu akuluakulu kumakasiya mboma koma eti opa chiyambi chawo ankanena kuti ine kungotala wa mboma achinyamata nosimuzapeza zinchito ndetu kudabwa kodi kuboma kwamakukira wa chinyamata ndi ndani mukapeza kuti palibe wina aliso chinyamata amene akukira wake ndi azigogo ndenso pali anthu ena omenyera maufulu amene kodi anthu chimene chimachitika kuti anthu amagonana ndi achina chakwera amwewo akapena chani popenda pake chakwera kumafikapo kuti popyesa mtima kwa anyamata anthu koma guys apamepinga chaketi anthu akati kuti teni tizukeni guys teni tulukeni guys tizituluka tizipereke maunyinji kumatuluka guys kuchosa chisosochi chichi munthu uyo ofunika kungochitoseratu wechawo timuone panopa chinecho sisili bwino koma munthu adandaula kwambiri ndisi chakwera ne anthu achikangati kuti anthu amatha kuti afita alipo neke zinatopeka ndamuti chakwera ngomwalira basi. Mwaswera bwanji azibale nonse pa gulupu pano. Ine ndi Matias ndimachokera kumangochi sabutiye Chiunda kwa Kalonga uko ndimene ndimachokera pano ndili ku North Africa ku East London. Maganizo aine ndiwoti boma limeneli kuti tionesesa anthu onse ali mmene mbava zokha ndi mmene afotokozera akulu ena chaona kuti anthu amene wakuti mmodzi aziti ine ndikuchoka kapena uyo achoke ndi osagwira chifukwa onse ndi okuba akuopa kuti azululana zinsisi zimene iwo ali nazo zimene iwo akumapanga kuzunza amalawi ife. Maganizo aine ndiona kuti aliyense asataye target imene DJ athu amunyanane imene amatipasa pa siku lina lilonse kunena kuti aliyense anole chikwanje kuti anthu amene atizakuachecha mitu basi achoke azipita akapume kubako chifukwa anthu onse wali kumene kumpando uku ndi okuba okhaokha. Maganizo aine ndikutere kulimbikisa tonse kunena kuti tisataye program yonena kuti aliyense anole chikwanje. Adati chemunyanani lantirani moni kumeneko ku radio lomwe iye timakunyadilani musimve kukoma kumeneko iya ndatulukiranso ine mwana wa muzi. Maganizo anga achakwera alakwisa kwambiri polingalira ndi zimene amalonjeza ali kunja kwa boma kuti wina aliyense kumalawi kunazakhala usangalala. Kodi azisangalala munthu mmodzi yemweyo? Ine Matthews kuno kudowa.
Atatiche Lantanemoni achakwera sana bwere kuzathandiza Amalawi. Adabwera kuzasangalasa anthu amene adawathandiza mu nthawi ya kampeni. Ayi ino ndi nthawi yawo sadazitchule zina. Chimene ndingakuwuzeni nchonena kuti boma ili kuti mulione likugwiritsa ntchito kwambiri anthu amene akuona kuti boma lawo ali ndi mphamvu kwambiri kuti atha kumapanga zinthu osamaopa anthu. Akugwiritsa kwambiri ntchito anthu amene alibe chisoni. For example, mkulu wa asilikali ndoti naye ndoyeneka kupita kukapuma koma kumukakamizabe kuti akhale pa mpando. Ndeni mmene mukuona kuti ngakhale asilikali tundofoka. Ku polisi ndi chimozimozi. Mwene ma department ambiri akuyika anthu amene akugwiritsa ntchito ulamuliro waopsa, ulamuliro wa nkhanza. Ulamuliro kuti Amalawi azisowa mtendere. Ndiye ife Amalawi pabe chimene tingayankhulepo. Chifukwa chonena kuti Amalawi dziko ilili linali labwinobwino. Linali labwinobwino. Anthu from nowhere anangogaza zopita pansi. Makapanga ma demonstration ofuna kuononga dziko. Lero dziko ndi laonongeka. Lero anthu omwe aja malamona kuti anakaonanso mizi yochosera boma ili akulimbana ndi anthu amene ankati boma ili la MCP lisakhale pa mpando. Akuti kodi anthu amene angokhala ndi chifukwa chani? Kodi anthu aja amene mmachosa pa mpando munkazindikira kuna kuti zizachitika izi? Lero zachitika izi mukuti ayi a opposition angokhala phe. Kodi Mazuka bwanji bwana wanga, mazuka bwanji. Ayi ne James chokera kuno Cape Town. Ayi bwana wadu kuti zodabwisa ayi amapanga chimozimozi mmene amapangira ndithu. Amatenga anthu kuti mwina anapuma pa udindo ndikuwatenga somowo kumayika mu boma kawiri wabwezeresa chachani amakhala kuti yakusowa choti wangapange angati kubalalika ne kuti tindiya sogolero kuti obalalika chifukwa ngati munthu nthawi yokhala pa mpando yatha amene kuti atule pasi ayike poina koma asogolero tinawo pano anga ndi obalalika etu mwanjirana kuti saziwa chimene yakuchita kwenikweni iyayi ndithu bwana wanga kumene akupangako ndiye kusowa nzeruko. Kodi munthu ukakhala ndi mwana pakhomo umangosamala mwana mmodzi yekhayekhayo, ena wasiyana koma akewo ndiye ana? Kodi dziko la Malawiro kulibe anzeru ndi amayi okhokhawo? Kuda kupanga zimene zifo cholinga kubanja kwawo zomwe apanga chakwera kupanda nzeru komanso kusowa chilungamo. Ine ndine Daliso Maseya kwathu kumalawi ndi kudzunje mboma la Njewu kuno ndi Pretoria.
ati Mr. DJ Munyanane lantilani moni uko ku radio lomwe tisaname ayi mumabwera bwino kwambiri. Ine Mr. Chinangwa kuchokeranso kuno kunchewo. Maganizo anga ndikuti pamenepo sizinayende bwino, chifukwa akadakhala ena akadakhoza mwina mwake kutengako anthu ena, chifukwa ku polisiko kuli anthu enanso nawo amayifuna ntchito kukhala mkulu wa polisi. Ndi chifukwa chani achakwera akubwereza anthu amozimozi omwewo kuwapasa ntchito, kusonyeza kuti enawa samatha ntchito, akuziwa ntchito ndi mayi yekhayo. Ayi ndadandaula kwambiri. Chinangwa kunchewu. Akuti zina langa ndine Ibrahim Peter, ndili kuno ku Cape Town. Kwathu ndi kumasuku kumangochi. Ndikuganiza kuti mayi ameneyi akuziwana zinsisi ndi achakwera. Chifukwa akuti chifukwa sakufuna kuti wina alowe pamenepo. Zikomo akutero to amene maganizo awo. Ine zina langa ndine Malikebu Malawi nimachokera Mampika village tiye Chikumbu Pumalamulanje. Apapa mene tikuonera ineyo mayola mwe amungomutengera kuti zisisi zawo zambiri akuzisunga ndi amenewo. Ndekuti amuchose akuonekanso kuti ziyasokonekera. Ndezi sizodabwisanso izi ndizoti awafa mkhutu awa sazwa zimene akuchita. Ndechi chose chimulanga chitewo chizikhala ngati chanzeru koma chisati chanzeru. Chifukwa ngati akuti apasa chifukwa ndikumva ngati apasa zaka zitatu. Ndekuti sachisankho zijazi lipompo. Ndekuti amayi waso asungira zomwezo kuti nthawi ya chisankho azasokoneze. Kuno ku South Africa ndikukhala kuno ku Nelspruit Bombera kuno. Ineyo ndine Eliam
Kamanga ndithu from Nkata Bay kunoko ndikupezeka ku Western Cape, to be more specific ku Franzuko ena mati Franjuko. Kwa ine ndionapo kuti palibe vuto kupanga extend contract ya wamkulu wa polisi chifukwa is the prerogative ya president. Ndithu kutero ndithu sindikulowesa pondale maganizo anga koma kuti ndi ntchito ya president sanaphwanye lamulo lina lililonse. Ndithu akanati kuti aphwanya lamulo tikananena kuti ayi pamene posalakwika, komanso akanati kuti mayiwa mwina mmene amayendesera ntchito zawo anali nazo zifukwa zofoka zambirimbiri zimene titakuzipanga point out, tikananenanso nena kuti apapa ndi kuti something fishy chilipo chimene chikuchitika. Komabe kwa ine ndikuona kuti palibe vuto, ndi ufulu wawo wa president amene ndi udindo wawo ndithu kuti atero, sindikuonapo vuto lina lililonse. Zikomo. Ati tiche munyananela ndiranimoni kuno ku Lilongwe. Ine Vincent maganizo anga achakwera sadala kuise pamenepa akuoneka kuti achakwerawa ndi nzimayi ndiye kuti amamvana, ndiye munthu ukakhala ndi omvana naye umafunika ndithu umulemekeze. Mwina nkutheka adachita chabwino kwa achakwera, ndiye achakwerawo afuna kuthokoza, ndiye kuti munthu ngati afuna kunthokoza mzake asachite zimenezo. Ine maganizo anga ndi amene wakuti iwo sadala kuise. Atine maibaluti kuchokeranso kunoko ku Nkata Bay muli bwanji aulusi. Timakunyadilani kumeneko ku radio lomwe mumve kukoma kwa mpiri. Ati maganizo anga ine siapatali. Anthu ambiri ku Malawi kuno akusowa zochita. Nkwabwino kuchosa mayiwo nkuyikapo wina kuti nayenso asangalale. Kodi zaka zitatu zimene wasayiniridwa nzimayi ameneyi achingira nthawi ya chisankho? Ayi ilo ndifunso. Ati DJ munyanane lantirani mmoni kumeneko ku radio lomwe. Iyayi mwabweresa topic yabwino lero kwa basi ndipo yandisuntha. Iya ndipereke maganizo anga nanenso apa. Ati inetu ndimaona ngati achakwera
akanapitiriza ntchito yawo imene adalonjeza ali kunja kwa boma kuti azalemba ntchito anthu 1 miliyoni ndiye akamabwereza anthu ake okhaokhawo ntchito ija ananena yolemba ntchito anthu 1 miliyoni pamenepa ikwaniritsidwa. Atine Mr. January landirani moni uko ku radio lomwe timakunyadilani a DJ wathu muzimve kuziguguda pa chifuwapo kuti ine ndagwada pamene ndikunenamo. Yes, kumukwambiri ati maganizo anga ndioti mayi Yolamu akadakhala ena akanamuza msogoleriyo mwina nkuteka msogoleri iyi panopa mutu wake sukugwira koma mayi Yolamu akadamuza msogoleri kuti ine ayi ndifuna ndikapume tengani ena akhale pamenepa. Atero amene wa maganizo awo. Maganizo ena kuchoka kwa Patrick akuti aulusilandirani moni uko ku radio lomwe timakunyadilani. Maganizo anga ndionena kuti akufuna nthawi ya kampeni azawathandize zochita mavoti amene akubwera kusogoloku. Iyayi amene onso ndi maganizo awo. Enanso akuchokera ndithu kwa Mr. Chunga akuti landirani moni kumene kwa DJ Munyanane timakunyadilani apo pa radio lomwe. Maganizo anga mayi Yolamu solakwisa pa ntchito yawo ndiye kuti agwira ntchito yotamandika kwambiri pamaso pa achakwera ndi chifukwa achakwera awasiya pa mpando. Iyayi ife kuno tingonena kuti mafuno abwino kwa mayi Yolamu. Atero maganizo awo amenewo. Perekani maganizo anu. Ati DJ Munyanane landirani moni huko ku radio lomwe timakunyadilani kwambiri achita kulemba kwambiri atatu. Akuti maganizo anga ngoti kodi achakwera pamene ankalowa mboma adalonjeza kuti azizangubwereza anthu m'maudindo maisa amati azalemba anthu ntchito 1 miliyoni ndiye pamene pazikukhala bwanji. Ndikadakhala kuti achakwera ndimatha mwina kukumana nawo ndikadafusa kuti mwayiwalatu lonjezo lija mudalonjeza muli kunja kwa boma. Pangani zimene inu mudabwerera mbomamu musasangalase munthu koma musangalase amalawi tonse tizitukukira limodzi. Ati mofaya apo pa radio lomwe timakunyadilani kwambiri DJ Munyanane umakwana. Maganizo anga ndiwoti achakwera alakwisa kwambiri pombwezera mayiyo chifukwa anthu akufunanso akhalepo ena pamenepo. Ati landirani moni a DJ Munyanane ine Matthews ndimakhala kuno ku Rustenburg ku South Africa. Mulandire moni koma iyayi mumakwana apo pa radio lomwe. Maganizo anga achakwera alakwisa pomutenganso mayiyo pomusiya pamenepa chifukwa chonena kuti ifeso nafe tikudikilira pamenepo tidabwera kuno ku Joni kuzagwira ntchito ndicho linga choti mwina tithandize abale athu kumuzi komatu tili ndi mapepala amene tikadakhozanso kukayamba ntchito koma tikulephera kukhala pa ntchito. Nkhani yake ngati zimenezi kumangopangirana maudindo m'bomamu.
Titenge kusoma SMS awiri atatu apa kinaka programu yathu itiseke kodeka kuti nthawi ikupita kumapeto. Funso lathu la lero tidafunsa kunena kuti achakweratu aonjezera nthawi yokhala pa udindo mayi Yolamu. Inu maganizo anu ndi otani? Mwina nkutheka mwangotipeza kumene pa radio lomwe. Ndiye ndifuna apa ndiwerenge ma SMS osiriza akuti aulusi talanthirani moni uko ku radio lomwe, komanso mundipasire moni kumeneko ku radio imeneyo. Maganizo anga ngoti achakwera akadakhala ena akadapasaso maudindo wa kwa anthu ena asamabwereze kawiri. Atine Steven kuno kumangochi alandire moni DJ Munyanane. Moni kuno ine ndalandira. Akuti aulusi tinene chilungamo ziko li pamene lafika popwetekesa mtima chifukwa mizimu muli anthu ambiri amene akusowa ntchito. Ndi chifukwa chana kumutenga munthu ekhayo kuti abwerere pa ntchito. Kodi ena akuona ngati udindo osakuufuna? Anayeneranso azitenga anthu ena ake aziakweza maudindo. Ine Steven kuno kumangochi. Lantirani moni uko ku radio lomwe, muli bwanji nthawi ino? Iya mwabweresa lero topic yabwino kwambiri imenenso ndaiona kuti ili bwino. Ndi chifukwa chake ndathamangira kulemba message yangayi. Chonde iwerengeni musailumphe. Imene tiwerenga ati maganizo anga ziko la Malawi lafika pamwana wakana phala. Anthu akubwezeredwa maudindo pa zifukwa za ndale osati pa zifukwa zoti afuna kutukula miyoyo ya Malawi, koma zifukwa za ndale basi. Kunotu asogoleri amene amakhala akulamulira ziko amalembana pa zifukwa za ndale osati pofuna kutukula miyoyo ya anthu akuno kwathu ku Malawi. Atine Lupia landirani moni uko ku radio lomwe. Maganizo anga ndoti tizangoonetsana 2025 apa alephera kuyendesa zikoli zambiri zaonongeka, zambiri zikuonongeka. Lero ndikumatenga anthu ake okhaokhawo ndikumabwezera pa ntchito. Iyayi 2025 sikale, masiku akuthera kuchiseko. Tatero musopano ine muntilole kuti apa ndibwadukepo ndichokepo. Ndithokoze kwa nonse amene mwatengapo gawo musiku la lero kutilembera ma SMS komanso kuchita ma audio. Iye mwatilemekeza. Tikati radio lomwe imakhala ndi anthu ochuluka kwambiri amene amaisatira. Ndithokoze kwambiri uko. Iye muntiloleso kuti ndikubweresereni programu ya Nyamata uja amene akufunanso kuyimirira ku Khonjeni kumene kukuti akhale kansala Thomas Nyamata amene yiti kumutchula kuti Waison Machado. Ndibwereseso programu imene ku Khonjeni konsekerani ndikubwera nayo yake programu imene ndikufunanso kuti Nyamata amene timuyike pamapo ndi cholinga choti akuthandiza dera lake. Takhala tikulandira mafuno ochuluka kunena kuti Nyamata amene iye akuthandizadi kumeneko. Tithokozenso kwambiri kuti mwamulandira bwino kumeneko ku Thyolo Khonjeni kapichi TA imeneyi. Iye ndathokoza ndapita ndapaturuka ndatawa. Malawi,